ukubika inkondlo esimeni semagama phakathi kwemicabango. Ithi inkondlo mfotsana vuka hamba ngikuthuma la tihitweni talabantwanyana labancanyana ngokweminyaka. Ngifuna nawufika khona uphenqulude yonke lenhlitiyo ngifuna nenele nangumthambo logijima ingadi lemnyama nawungawutholi ngifuna uphenqulude yonke lenhlitiyo ufuna nenanali likhasi lelibhalwe ngelipeni lelimnyama kwathiwa lithandvo lendvodza lisephokethini. Ithi inhlitiyo cha leyo mthambo siyawucabuka la nganzi nelithandvo lelicinisa likho kimi. Ithi inhlitiyo lagcina kuba khona kusaphila mkhulu wakhokho egumbini lelikhulu kini naye wafaka abangakashiyeli nelifa lelithandvo nangikhumbula kahle bathi wabulawa ingcinzeteli emhlanganyela kanye nemiva yelithandvo kulomunye wenu bamgwazana ngetikhala. Ithi inhlitiyo ngcibe sewuyile engcondveni ngibuya khona ngikhanze kukhala libhungane. Ithi cha ukabuka kahle ngicela uthatha nangu umthambo ukhuphuke njalo nawufika la ngasendlebeni ujikele sesinxele bese uyakhuphuka utabuye ungitshele ukuthi utfoleni kodwa awuzukungiside mfotsana ungayitsheli ingqondo ukuthi uthunyelwe ngimi ngoba mina nengqondo azivani nginokuyinika indlela letimelula tekubona lithandvo emntwini yona ibe ibona lokungcono ephokethini. Ithi inkondlo ngiyafana mfotsana phuma lapho manje ngikuthuma ensimini yase-Edeni. Ngifuna nawufika khona usephule sonke isihlahla lesemkhatsini ngoba letukulane ta-Eva tiseva njalo nasetindlebeni setilahlekelwa inhlonipho nasetiqale kuvula isithelo sasemkhatsini. Ithi manje inkondlo gijima ngithume ekhenana eveni lebugcila lati ingqondweni talabantwana labanamathisela khona amagama ebantfu labanebantfu babo babeta ngetitsandva tabo ngobe bangena nabo emathandveni babati banebantfu babo baphindze bafuna kubuse etinhlitweni tabo. Ithi inkondlo yethandveni kusemalibeni unalabafanga elithandvo namhla sifunga siphahla bona nasiluleka labanye labatinikelele emathandveni ngakonize ningiside abantu bami ningathembeli ethandveni ngobe nalo wathi elithemba kalibulali wahlala waze wafa ethembeni ethembile kodwa ngathi ukuthi uthembe nje uthembeni. Ngakho ngiyaniluleka abantu bami nize niside ningathembeli emntwini ngoba kuyendeka lithemba lakho lingapheli kuye kodwa kuphela isithundi sakho kulabathi liciniso ngayo. Le ndzaba iphelele esithundini kuphela nemafutha emtimbeni kanzi le ndzaba iyophelele emaphakatheni ngobe banibita ngemaphakathi nabanteketisa ngendlela lemfisha lephelele embhedeni. Kufakaza umbhedo wasibusisa athi mina ngicela ukudzala ngahunguka sengibone cishe bonke ubungquni baletintvombita lesigotsi buka lesigotsi lesilanga selikhalweni lami kulapho kugcinela khona timfihlo emahlazo netithembiso lethenjiswa labantwana njalo nabakhishelwa icalelo tabo kimi. Ithi umbhede mine sengisikebhe sekwelisa tinganuko takhe lomfana